Paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay na, nagaduti kwarta maangkang. Adoken ka, napuspos ko. Mabalina ko na mga sawang kang iltadon ti kwarta. Enteng! Ilabang Harap! Ilabang ka. Apay angkang. Ay, nakita ko. Ilamang nyo pailaan. Ni kwarog lang ti adote kwarta na. Ay, kayo bayadan jay utang yaw kani Marikwanan. Yangkil adado ti utang na iti tersina. Ay sika. Dua kayo nga ado ti utang na. Kasanuan na mo amantay. Nakitak gayam jay listaan. Nagado ti utang yaw. Iso amapan nyo bayadanan. Ngamed, adamot ten pagbayad yaw. Ay, padam. Ibingayan nakmet itinaglakwam itinatang. Kit mo inikkan kan? Nagdakkel dyan naglakwam. Inikan naklaang iti sangagasaw. Gusto da ita. Mala, innakaw. Papanam. Agkikita kami man kadagiti ko kumpare. Ay, saus. Maibus mananday ta kwartam. Ne, kwartak mo da ito ya. Apay aya makibibiyang ka. Ala, dumagas ka nga rudan. Di ta tersina ni Marikwanang. Sana ka gumatak. Jak kayat ti aggastaws. Saan ka gumatang? Bayadam dagiti utang ta ijay tersina na. Nambarak ko mga agbayad ngay. Naa! Ala, innakaw. Apay akas lagur uray ka dito paray. Talaga nga urayak pare. Anyat urayam. Among pare. Ado ti kwarta. Sika lang ti adote kwarta na. Ado mo ti kwarta ka. Ay adado kanyak Aguray, te pakita king ka. Kita na. Nagadaw. Nagpuskol. At ado kanyak na. Ipakita ka kastoy opbo. Nagpupuskol pare. No kaya't mo, mapantagin mo iyay ilay pare. Wala! Kwarang! Apay, tataba daw. Itulob na kami man kanya anggal mo iyay ilay. Diyak kayat. Nay, apay adi mo kayat, kitagpliti kami, Mike. Diyakon kayat tiyak pasata. Adumad ti kwarta. Nay, pare, purno ka dito ibagbagan ni Kwarang? Wait. Mga numas ado pa ti kwarta na ngam data. Aya, nagbiro kayo langan iti sa bali amang itulog kada kayaw. Kasano ngayon pare? Ay kitagkita tan ati sa bali pare. Saan tan napilitan ni Kwaraw? Marikwanang, di magas dito'y tersinam ni Badungka. Ni, saan mo't mare? Na, kunakan kwa na adumagas. Apay ngay asan adim magas. Tao may kumagbayad iti utang may. Adda kwartanan aya. Ay namaray, ado. Naglako ngamin iti mula na anateng. Aya, isumo lagaya malimabas itay dito ya? Mababain akon kan kamaray. Taadon ti utang may dito'y tersinam. Isu nga rod matikunak, ano adda ko mapagbayad na katagbayadan. Iso nga rod ti kunak. Imbag at imbagam nga dan kwartayo. Kwarta laang ni Badung ko, maray. Di naktupay imbingayan. Maibus tumanen asaan anak kabayad iti utang may dito'y tersinam. Pare, asino nga iti agbayad ka na giti order ta? Ado mo ti kwarta. Di siya ko. Apay asi kalangay. Kaya ado mo ti kwartak pare. At ado pa ti kwartak Isu asya ka ti agbayad. Mas ado ti kwarta iso siya. Ay di nakpagpungtutin pare. Dinak mo pagpungtutin na. Ala, siya ka ti agbayad. Tapnusan ta nga aglaban pare. Anya tiket mo, agbuksin ka. Ay kit mo na. Siya tagbayad ko na. Ay siya nga raon. Nasto ka. Ano ka? Siya kidin ti bot-bot nga baon. Sops na kalisya. Kalisya. Unay kamutan integ. Apay adinanog mo ni kumparim abadaw. Karkaritan nakgayam. Ay, kunamlan asino ka. Kasla saan ang maibus ta kwartam. Ato ka? Kahit nagbayad kan iti utang ta. Anya nga utang. Jay utang ta nga ijay tersena ni Marikwanang. Ay, wun kaya. Nalipatak
Unay kan inteng. Tapno amom, makaungatan ni Marikwanang. Amo na yata ko nga. Ay, saan ka nga agsaw iti kasta? Narigat no makaungat ni Marikwanang. Kat no nagsingpit. Iso nga oray saan tapay lang agbaybayan. Anya? Ay, saus. Nagadugayam ti utang mi dito itersen am maray. Kawan mo't maray. Ay, iso arumbang lang nga umay kumaagbayad ni Inteng. Damag ko nga ron nga do kano ti kwartada kan ni kabadaw. Wen, saan apadag palastog? Gam talaga nga ado. Ibagammat na nga may dagbayad. Ipagagmad. Kat anya nga ti ko na ni Kapitan. Jakman ammo kan kuana. Narigat no siyak ti makaungat maray. Day tanga road ti imbagakan kuana. Di dakpad padasay. Ay, kasano ayan no makaungat ka, maray? Buyam, maray. Up. Ay, saus. Ay, karatista kagayam, Marikwanang. Ay na, nakabutbutang. Anya ti bagbagam anak kabutbutang maray. Ay, ni ko marita akwanang. Taapay. Karatista mo't gayam. Aya. Iso nga ibagam kan ni badong mo, anas kan abayadan ng ti utang yaw. Tanarigat no makaungat ni Marikwanang. Ay, inakman kitaan maray. Maray, pudno ay amak kaungungat ka kana. Pudnaw! Iso nga ibaon yun dito dagiti asawa yung adda utang natagbayadan. Kat no saan da nga agbayad? No saan dang agbayad? Yep! Ay, sus! Amom karatay, maray. Di ka pala mamati, aya. Ay, sige maray. Inak nga rodon ibagakin ni badong ko. Tao may agbayad ang... Rumbang lang! Ay, aguray ka maray. Adaman damagag. Nakasursuruam nga ibatay. Ay, hun gayaman niya. Ay, sos, makaungungat ka. Ay, sige, inakon maray. Ay, wan, mapanakaw. Papanam na natuyang, agapapura ka. Kwakwarog. Ay, agawid ak tenak ibagakin ni badong ko nga agbayad kamin ito utang ni kini Marikwanang. Uray saan kayo pa'y agbayad? Sakto ba'y kat nagaduti utang ko kankwana? Nagdamat kwartak, ngamjak pa'y kaya't ti agbayad. Ay, nakwarog. Naskan nga agbayad ka itan. Tanay, makaungungatan ni Marikwanang. Makaungungay? Wun, karatyan na kayo kanaw no saan kayo nga agbayad. Amo na ayamat ti agkarati day jay. Nying ka nga min kitaan Agla ko lang ti amo day jay. Saan kat nga agkarati? Maray, adda dito'y balayo ni badong kaw. Awan ba't, maray? Mga no nagkuyog damanon kin ni Kapitan. Ay, sigurado. Tauray ni Inteng, jakmet na sangputan dito balay. Ay, napanandaman nga tahan. Mapan ko man agbayad iti utang may ni badong kaw. Kastamot ti ibagbagakan ni Inteng. Ngamin, makaungatan ni Marikwanang. Ay, pudno maray. Pumatayon ni Marikwanang. Ay, nakitam ti panagimustra na iti karate. Un maray, ay na, day tati pagdandanagak, tanalaing mo't gayam nga karatay. Wen nga rod, nakasursuruan na nga ta iti kasjay. Day tangarod ti damdamagak. Kaslakayat mo mat ang makasursuro nga agkarate Un maray, no nalaingak nga agkaratay, sigurado, kabutang na kun ni badungkaw. Ay na, kaslakayat kumatan ang makasursuro iti karate. Tapanag ko nak, saanan akabutang ni Inteng dya balunat kaw? Sige maray, tainak man pa'y birukan ni badungkaw. Kagawad! Apay kwarag. Awan, umayak lagi tambay dito itersinam. Nay, saan ka nga umayagbayad? Dayamot utang kaw. Na, kayat mo tay pakitakan katalistaan ti utang mau? Daya! Aguray ka man.
Apa akas na paglibakan nyo dagiti utang nyo dito itersenak? Day taman nay, Aywan. At dagayam. Agbayad kan, tada ti kwartam. Mabalin nga inton ko lang ti pa nagbayad ka. Itan, Adu pa'y nga rin ti babarkadak nga ilibre kiti arak. Agiinom kami pa'y. Kasta? Wadan tumabatay. Isunto ti pagbayad ka. Kat no awang mabating ay. Inton sumarunon tumanan na. Talaga makaungat akon kada kayaw! Amo mayamat ti agungay. Ada! Ini. Karet naksamot ng kagawan. Sana ka mang rabraba! Talaga makaungat akon! Aus? Sige man. Ada! Anay ka. Anay ko manan, anay ka. Anya ita? Ay, mamati ako na nalaing kang agkarati kagawad. Kahit Agbayad akaw. irwar mo di pagbayad mo! Ay, mabitlang mo ta. Why? Agbayad akaw. Ay na, Maray. Nagado ti nakakita idi kinarati ni Mari Kwanang ni Kwarog. Ay, wan ka nung arod, Maray. Karati di akin kan nawan. Kan karati manang di akin kan ni Kate. Iso adagos ka no ang nagbayad ni Kwaraw. Ayan nangatan ni Inteng. Ay, uray nga rod ni Badong ka, Maray. Ayan nangatan. Nagadot ti kwartatan niya, baray. Kasilasan amay boss. Di mo pa'y kayat. Aginom takit di aginom, baray. Una. Adaitan ni Kwarog. Kwarog, umay ka taginom tayo. Ay, Uncle, tataba daw. Na, nagpilay-pilay kami. Ungarap, asino tinangdang ranking ka? Kagawad ko nang kinarati na. Anya? Yay! Apaya kinarati na ka. Kanya tibasol mo king kuwan, Saan kayo nagdamag pa'y? Nusan yung akaya ti may pada kanyak. Yung kaya agbayadan iti utang nyo kinikagawad ko nang. Ay sos, delikado pare. Madandanagan kan aya pare. Yung kayaw, darasan yaw. Madanagan akbutan. Agawat kwadag! Yahoo! Awan sa mo titaw dito tersina na pare. Nagawitan. Adan! Ay, kunakun ka. Ada ka lang kita. Nakita yaw tinapasamak ka ni Kwarog. Ay, uwan maray. Nakita may. Syakban to mo nang agbayad. Aglisi ka dita. Di nakmut unaan at tasyak tinakapila. Umay kayo agbayad? Uwan. Uwan maray. Mano aya di utang may kanituyan Ay, ka. kung naumdi utang mi kaniba ng kagawad. Masaya at mat, taway kayo agbayad ay. Kasta, Kapitan Kentata Badong. Agbayad kayo iti utang nyo. Tapno awan ti pakasarsaritaan nyo dita barangay yo. Ala, sige. Ditan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangay. Kapitan Inteng. Panag ko na kagawad. Isu anak kutong ka. Gaputa kurang ka iti ayat. Unay meten, Kapitan. Day talaang timakunam. Kita madagiti ko kumarim. Nilaangan marituyang. Kita naglukmag. Tagluplupias iti ayat ni Paribadaw. Ni kumarim abanang. Nasalon at ti pamagina. Kasta una iti panang dungukan ko na. Sigan. Anya nga rod ngay, Kapitan. Kumutong ako na kumutong, tawampulos mangay ayat kanyak. Agbiro ka ngamin iti love life mo Kagawad,
Tangak man. Anyat gatangam, kawarog. Ha? Apay kasta ka. Kasla ka mo tagsakit nga gunggunay. Wen nga rod, manipo dedeke mo to nga. Ay, kurang ka iti vitamin. Anya ngay nga takla siya vitamin ti kurang ko. Amin na klase ti vitamin. Nagadungay yan. Mun kagawad. Kasta talaga. Ag vitamin ka tapno lumukmag ka kan agsubli ti gaganay gayam. Kuna ni kapitan, kurang akano iti ayat. Si kamat, kasta ti kunam. Vitamin ti kurang mao kagawad. Di mo patpatsin ni Uncle Kao. Nalalaingak ngam isaw. Bagbagaman mo ni kumarim ako anam. Taapay abagbagaak. Ay, bagbagam nga agpalukmag tanay. Kasla da sakit na. Apay, kimutong manan? Una. Kunak nga rin kurang ka iti ayat, marikwa na. Kunak. Ay, tila ibagbagamot. Sumat, kita maday ta pambagim, Wen amok, limuk megak. Una taglop-lopyas ti ayat ko para ka. Ay, agtal na ka man intay. Makapalukmag ti ayat. Kita ni kumarim at tuya. Anya ti aramidan ni Marituyang ijebalayda, Maray? Kita am ngagtugtugaw. Win nga rod, ang kasla serbidora mat ni pari badong. Idi pa'y laamad-madlaw ko ang nakatugaw laang dita ni Marituyang. Yaw awat mat ni kabadong ti kasapulan na. Kasta aya. Wen, Maray. Kanawan san trabaho ni Marituyang dita balayda. Nagmayatan tibiyag na. Para baon laangan ka ni kabadong. Ay, isumot lagayam alumuklukmag ni Marituyang. Agpada kayon Mare. Maray, apay ngay takumot-kutong kan samat. Ay, kung nangarod ni Kapitan ako rangak kano iti ayat. Pudnon samat di kunana. Mamati ka mat. Apay ngay nga agpayso akumot-kutong ka, marikwanang. Ay, kimutong atalaga ni Marikwanang, Marituyang. Nakusim amangan, Maray. Ngata? Saan ama kapangan tawan mo't kalanglang na amangan? Ay, wen mo't Uray asinumot ngamin, Maray. No agmay-may sa itibiyag, talaga akumutong, naawan kalanglang na amangan. Talaga tauray na imas ti sidaan. No awan kalanglang mo amangan, ay kat saan ka makapangan iti adaw. Wen ninto pay inteng, kanayon akalanglang ko amangan. Inton kwan, si daan namot aminen. Ay, isubok lang arudan, alaan na pay laan. Una yan. Ang, adulat ta ati kanak, takaduak ni inteng. Ni badung ko, Maray, pagsirbyan na. Ultimo danong nga inumagkat iyawat na. Isumot lagayam alumuklukmag ka, Maray. Ay na, Maray. Sabali ti amok arasaw, no ape anakutong ni Marikwanang. Kurang kano iti vitamin. Nagkuna? Ni kwarog. Nimot inteng, kurang kanumot iti ayam. Husto ti kuna ni Kapitan Maray. Kurang iti ayat. Kasano? Awan nga min love life na. Nay, papanam, kagawad ko anang. Dita barangay hall, agduty kita. Inal daw kan samot nga agduty. Wen ni mga min kapitan, tilay papaaramid na.
Intong kwan ag meeting kami tumanon. Awampay kat ina na dataon. Ay, kaasi kamat ano kasta kagawad. Siya, ti kadwan ti trabaho iti barangay hall. Kat dagiti kakadwam ngay akagawad. Nagsasado da. Kayat mo asawan. Si kalaang tinagagat nga opisyal. No ibaon mo dagiti padak nga opisyal ti barangay agunga da. Uray no ni kapitan ti mangibaon. Wan, agunga da latta. Ay, isumat lagayam asika ti paborito ni kapitan apagjutian. Tanaanos ka. Ay, sa anak pa'y ngagrekreklamaw tamumatan kanyak na ano sa katalaga. Ay, imbaglakit din Tasikat imbutos ko ide akagawad. Nakarikap mo't day ti tersina ni Marikwanang. Kat no nasabat ko itay. Mapan agjuti ije barangay hall. Anya, agduty man itan? Kat no nagduty manan idikalman. Kanayon kanaw, nga iso ti pagjutian ni kapitan. Tasadot dagiti pada na akagawad. Kasta? Iso nga nang rikap ita. Ay, kaasimot nga rudan ni Marikwanang. Isunsapay kit di ti kimutungan na. Kat no naglaing kano nga main nga agibaon ni kapitan. Gawad ko nang. Agtimtimpla ak pa'y lang iti kapem, kapitan. Ay, yawat mo man di bullpen. Ni, adamo la di tasangwanam. Payawat mo pa'y laang, kapitan. Ay, masaduta ka mang gawat. Adto ti kapem, kapitan. Kanyawat kumuten tabulpen. Ay, thank you. Ay, agtugawak mamut, tay pa lang ay babaon na, kapitan. Nabanugan, kagawan. Agasam ngay. Manipod itay kasangsangput ko. Alas 8 nga imbabaw nak. Itanyat orasan, ibabaw nak pailaan. Kat alas 3 matin, iti malam. Agmerienda ka manan, kapitan. Jack pala na kay na. Di nakpay pagmeriendaan. Ayun. Kaya nalipatak matin na pagmeriendaan ka. Ay, iso ako mutkutungak. Tanaglaing ka mga min nga agibaon, kapitan. Panagdungaw! Waraw! Tulong-tulungan niyan tingaglutaw. Eh, umay ka pa dito salas. Kapay ka niyang kain. Madama kami nga glut-luto kinyantay. Mabisin kan tumanan intun madamdaman. Kuda man tibukot ko. Kuda mo na. Ibabaon ka? Sakot ibaon mo ita. Sige man langan. Kasta. Ay na nagmayat. Saan lagaya machiptanot ti trabaho dito, barangay kayaw. Para kudkuda pa iti bukot mau. Naglaing kan, inteng. Taipakudkud mo kay kanikwarog, day tabukot mo. Nababanugak nga ron. Nakabanugam? Ay na ano tinaramid ko di barangay hawla. Saan na ka nagsarsar di nga nagtrabaho nagmalmalam. Ay na. Kaasim ni Uncle ko antay. Talaga kaasyak. Ay natagiligat di trabaho. Akas kapitan. Awan ganas ko amangan. Nay, apay ngay maray. Jack pa'y masangon tagluto iti kanak. Sajay lang jut-juti iti barangay hall tararamidag. Kat no nadamag ko nga inaldaw ka kano nga agjutay. Wan nga rod mare. No kasta, awan pa'y naluto akanag. Awan pa'y Sapay saan ka anang lukat dito itersinam. Kasano ko mamasangok na Kat awam mat oras ko. Ayab nga ayab ni kapitan. No nagadu kayo akagawan. Awan dan. Si madut dami na. Si kaitan ti kakaasay. Kanya nga rod ngay. Ay namaray, saan mo idaarwaman? Uray ni kapitan, saan mo arwaman? Para babaon latan? No nga agungag. No agungag, tamot Waraw! Kapay Uncle. Aldawan. Awan matlangan ni kagawad ko anak.
Apay, duty naman nun ita. Nag-duty mo titikal man. Awan mat sa baling agyut Pag inanain nyo, mate. Sa anak to pa nga aginan na. Mabanog mo't ani kagawad ko anang. Yung kaya ban? Anya ko mati arami din na. Naglakoy di tersina na. Ay sana mabalin na. Yung kaibaga nga umay agyut Ay na, italaang manan nga akikita tayo at alo dito'y tersena, marikwanang. Un nga rod, kukumare. Kan italaan anang lukat ka, maray. Manungaal daw asaan ka ng lukat. Kasanaw, ayab nga ayab ni Kapitan na mapanak ag duty. Bay am dagiti daduma akagawad nga agjute. Ay, saan mo't ang mabalin asikakanayon? Unmat nga may maray. Kasapulang matiina na. Tapnulumukmag ka. Kagawad ko anang. Apay, kwarog. Kapayaban na ka ni Uncle ka, oh. Tapay manang. Ingka ka nag-duty, kagawad. Ibagam ka ni Uncle Mau asaan nga agjute ita ni marikwanang. Apay asaan antay? Ay, kuha nga men. Ay, bay, marikwanang. Tada kami kinimari ba ng tisumungban. Ay, kwaraw. Agin na namat ani marikwanang. Saan ka day, maray? Wen, ken masapul amang lukat ita iti tersena na. Tapno makalako may. Kun, tapno makapagtitismis kami mat nga kukumaray. Anyangay nga roti baga kini Uncle ka, oh. Noon niya dagiti imbagakan ka dagiti kukumare, kwarog. Isaw ti ibagam. Nagatidog mo tindag iti imbagata. Chot ka taglangan na. Apay adi mo kadwa ni kagawad ko nang. Kuha nga minanggal. Nagano tinas kan alapasan at trabaho dito barangay hul. Saan mo tapalubusan dagiti kukumari na nga agjutay? Anya? Agchichismis dalangan ka na. Sino ako kumari na? Nagtuturay dan. Dan tibana ang kananatuyang. Ay, makautak sa. Unahin dapat niya ki-istorya. Ano yan? Unang gal. Isungawan ti sa balya kaduam ita dito'y barangay haul. Awanan ti maibaon-baon mao. Niya nga awan. Si Kangay. Ha? Itimpladak iti kape. Kalpasan na. Naglinis ka dito'y barangay hal. Kalpasan na. Agi ka iti uban mo. Kalpasan Sana na. mabalin ang gal. Nalpas mo ti trabaho dito'y barangay haul. Na. Inak mo tagpasada ah. Panawanak dito'y. Agayab ka iti sa balya kaduam. Na. Nagado di taatanod kan kagawad mao. May, nagluto kayo gayam iti adu a merienda dito itersena ni kagawad ko anang. Taitalamanan nga kikita kami nga kukumaray. Imbag talim mabasa. Mailibre akmanan iti merienda. Sige, mangan kalata. Lumukmag ni kagawad ko anang no kastoy akanayaw. Kaya't mingarod alumukmag akas kada kami kinimaribanan. Una, ang agreri na kapitan. Na, apay nga griray. Awan maibaon na. Ay na, bayam nga ibaon na mo dagiti daduma kagawad na. Nila ang marikwa ng ayati kagawad na. Apay anarabyan ka, intay. Ay. Nagmay sak iti barangay hul. Iso at trabaho amin. Ket ni kwarog ngay, Napan nagpasada. kasapulan namat nga men ti agpasada. Nimot kagawad ko nang. Inununa na tinakichismis kada kayaw. Ako kumari na ng tinagjutay. Ay, talaga asaan mi a pinalubusan. Amumi nga men, akanayon nga iso ti agjute. Ay nakagawad nga rod. Pagjutim dagiti daduma akagawad. Ayan da nga minin ayan da gijay. Ay, saan ang mabalin nga ipapilit dati kay kayat da. Apay an nila ang marikwanang ti kay kayat mo nga ibabaon. Ay, kimutungan. Gapo iti kanayon apa nagtrabaho na ijay barangay hall. Nasayat mate. Takanayonan ang nakalukat daytoy tirsinam kagawad ko anang. Nag-duty gaya man, nagitipada ka kagawad. Pinag-duty da ni Uncle Kao.
Inungtan na ida. Nangagkaw. Rumbang laang ha. Kahit anyat ko na ni Kapitan kadakwada ngay. Kasto timbaga na. Nagbanikas. Sana imbaga ti kastaw. No saan kayo ngagduti? Ipaikat kayo. Una na. Aya, Kasto ipay timbaga na. No sadot kayaw. Agresign kayaw. ay, nakaungat nga rod at talaga. Naparpartak kagayang magunay. No nalukmag ka kagawad ko na. Ay, wala Kapitan. Limukmag ka itan. Asaan akasla ini? Sa anak gaya mo na maparparigat ng trabaho. Sa anak kon nga agjut-jutya ka na yon. Kay nagjut-jutay, dagiti kakadwam akagawad. Tanas ka na itong palin dati sinapataan da at trabaho da. Agad, anya pa ngay ti pangibaonam kanya, Kapitan. Ay, awanin. Agtugaw ka lang taditan. Agin na kagawad. Ay, kunak amapan kay timplaan iti kape. Ay, kwa, saanan? Saktong tagtimpla. Kabailak nga aramidin day ka. Nasayat mat nga rod, talimok magkan kagawad ko lang. Kat si kamat, Kapitan, iwaras mo ti trabaho, tapno agtitinulong kayo. Ala, sige! Didang tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan. Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga orasyon amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw, at to'y manen ti maysa nga istorya, nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas, ken pakasaritaan, to'y kakaisuna. Dawanin nung labida tayo, anay! Kapitan Enteng! Adda problema ni Kapitan. Isu nga adda manan iti sirok ti manggang agpampanunot. Anya nga day ta problema na nga ta. Ni kanu magkwarog ti problema na. Nay, apay nga problema na ni Kwarog, nagdagay. Diyak mo ano apay. Ay, padasig man, nakasarita. Ay kat asit gam bareng matulungam. Wine, tanay, kasimay. Pare, nadlaw ko kitag panpanunot ka. Anya ka diti problema, pare. Ada na dagsan a problema, pare. Anya nga dita problema, pare. Ang mga ano makatulong nga. Ay, problema man ni Kwarog. Ha? Awan mo ti makita ka problema kin ni Kwarog. Awan nga, kano di mo lang makaasawan. Ayun na niya. Kasano nga ta matulong tapno makaasawan. Problema naman tin na, pare. Saan mo na problemain? Anya nga ta ayati maitulong kun kwa na. Naumakon nga gar-aram manggail. Apay ang mauma ka. Aramak nga aram. Ngamawan mo timayat kanyak. Eh, isungarod akayat ka tulungan. Anya nga'y kumamot na may tulong mo kanyak. Ang panunutak nga ron. Kanayon nakmot lang nga mabastay. Apay nga siyakit, jakmot na padpadasan tinabastad. Nalaing ka ang arod nga agaram. Kat no idi agar-aramak ka ni Antim. Na minsan lang nga inaram ko, sinong bata na kaon. Ha? Anya nga'y ti sikrita, Pumada only. Pumada? Win! Aging gaita, iso pa lang tos usarat.
Iso na dungo ka na anos latan ni Anday. Apay nga siya kang gail. Ag pumadak man, mabastoy daklat ta. Ay, anya nga tati kurang aya. Awan mo ti amaw. Kumplito akmay. Ay, amukon! Tiyan niya ang gail. Kurang ka iti sapatos. Ha? Kasapulam ti new shoes. Awan mo't paggatang ko iti sapatos ka. Saan ka madanagan? Siyak ti makaamaw. Ha? Igatangan iti sapatos ka, wangkay. Intay, apay nga aglagto-lagto ni Kwarog. Baragsakan ta igatangak iti sapatos na. Di kanto pa'y makagatang iti sapatos mo. Nagdaanan day ta sapatos mo na Sa nabali tala kaya kun. Ni Kwarog tiyag kasapulan tapno makaasawan. Angkay! Umay ka na, tamapantan kumatang iti sapatos ka. Sige, panawan ka pa dungaw. Tani, aggaganat ni Kwarog. Gaputa baron ti sapatos ka. Arme kung di karuba tayo anapudaw ken siksay. Una! Nagmayat na iti ginatang mga sapatos ko, Angkay. Patarakyat na ka. Kasano nga, Angkay? No pag-iin nagawan da kung dagiti babalasang dito'y barangay tayaw. Kitnas ka nga agpilikan 5 to tipilyak, Angkay. Nagadun nga. One only Duwa nga ruday. Ay, di mo ipilit. May sala. Sige, mapana ko ni di paradaan may. Bareng ada lumabas sa balasang ijay. Pala. Kita ang dito baro sa sapatos ka. Uy, baro Chip. Ketuain. Iso na itatay ginatang ni Kapitan? Iso na itaw eh. Kita mo, ni Rose. Di karuba da angkel ko na pintas kan si Kisay. Agur-uray sa iti tricycle na pagluganan na. Ay, gundaway kunday tao eh. Sige, ingkan. Ehem. Oh, sikamot gayam, Kwarog. Agur-uray ka kaditi pagluganam. Wan, mabalin ka di nga itulod na? Ay, kato na. Ang musakbay nga itulod ka. At dapay ko maibagakan ka. Anya day ta, Kwarog. Kasla mabainak motain. Apay ko maamabain ka. Agnerbiyosak pa yan. O sige, tulungan ka mangibaga. Siguro, tikayat mo nga ibaga kat. I miss you, anya. Saan? Siguro, tikayat mo nga ibaga kat. Ay, mapugtom sana. Kayat mo nga ibaga ti, I love you. Ha? Ay, sana kasta tikayat ko nga ibaga. Ha? Anyangay nga rod. Jakmat lang mapugpugtuanan. Ay, mabainak ko ma. Ngam ibagak man langayn. Raus, baraw da ito'y sapatos ka. Ginatang ni uncle ko na itaw. Nagnina. Day talang ti bagam. Agsilaw-silaw pa dito sapatos ko ano nasip ngait. Aglisi ka man dita. Ha? Agpara aklangan iti sabalya pagluganak. Hindi mo kayat nga itulod ka. Ay, saanan? Day tamot lagay ang baro a sapatos mo ti bagam. Ha? Ditakan. Ay, aguray ka. Di nakpanawan, Raus. Kitaan pa dito sapatos ko. Apay pinanawan na ka ni Raus, Kwarag. Diyan mo ha, tataba daw. Kunak manuar mamaw. Unmay. Makaungit mo tapin manaw. Anya timbagam kinkwa na aya. Bagak lang matabaruti sapatos ka. Anya. Aginatang ni uncle ka. Dahil timbagam kinkwa na? Wine. Dagos ayang imbagak kinkwa na dahi jay. Di mo imbaga iti I love you? Apay ko mga ibagak dahi takin kwa na. Anya. Kababain mo't ano ibagak dahi takin kwa na. Ang mga nutong paanak. Kunak ano inaraman ni Kwarog ni Rose? Ay namare, sabali mo't kano ti ibagbagana ka ni Rose. Jay mo't kano baro a sapatos na. Ay, awan ano kasta? Talaga asaan na makaasawa ni Kwarog. Di na ngamin ammo ti agaram. Ay, wensa? Iso ni Kwarog, nakadumog ang nakalidliday. Kaasimit na bastad manan.
Ay, kasano asaan ang mabasted? Kat di namot ammo nga ibagati ayat na. Inteng, nakaluto ako. Ay, abamon ni Kwarog, tamangan tayon. Apay nga da jay suli ni Kwaraw. Jak amo kunak no inong tam. Iso nga agpaspasugnod manad. Ay, mabit lang man. Taasit gak man. Sige. Ay, Kwaraw! Ay, Kwaraw. Mangan tayo. Diyak kaya timangan. Na, bakit ngay? Nasakit tinagam kao. Yay. Nabastudak manang. Asin o nang bastard kan ka. Ni Raus. Rus! Kadno karadamag nakakanyak. Kung kumuastaan nakapay. Panagkunakanggal. Masapol nga igatangan na iti silpon ka. Silpon? Unang kay. Ay. Tapno makaasawa ka. Igatangan ka lang nga doon iti sus mo. Ito, silpon man ay. Una. No talaga kaya't nakatulungan. Igatangan na iti silpaw. Ay, pagalak nga iti igatang ko iti silpon mo. Basta. Sa pulak ti silpaw. Tapno makaasawa ka. Paray, saan ka di akayat mo ang makaasawan ni Kwaraw? Kituin, mate. Igatangan taman garod iti silpon. Kasapulan na kano aya. Wen, paray. Tapno makaasawa. Wen garod. Kasi mat. Tani, gingga ita baro pa ilaan. Uwin nga raw. Kasi mo't nga wan kadkadwana di tabalay na. Ay, sana balita ito nagkasar. Kaya datan to tininaw. Ay, kituin na, paray. Imbang nga raw tanda ka akong paray. Nakasaganak la tamang tulong kinkwana, pare. Baro man ang ti cellphone mo, Chep. Ginatang dangkel ka. Kan tatabadong day tao. Para kanyak. Ay, nagmayatan. Kabalan na kano atiksan. Uray jay bulan. Oh, nagadayo mo tayo? Una. An mo may day ta silpaw? Pag-aram ko ang iti balasang. Agaram ka man ay. Binasted na gayam ni Raus. Tila mo ngamin ibagbagam. Anya nga rod na iti sa baling ay bagak. Saan mo ati ayat mo ti ibagam ka ni Rose? No di kat ti sapatos mo. Kasano nga rod amausar ni Kwarog ti cellphone na ginatang na ngay? Kawam mat signal dito'y kabildatan. Wen nga rod, mare. Ay, agawan-awan lang arudan. Ita, awanan na pulaws. Ay, jak tupay us-usarin jay cellphone ko. Tawan nga rod ti signal. Oray siya ka? Jak maususaran ti cellphone ko. Ay, wen. Iso nga awan ti serbi ti cellphone dito barangay tayaw. Ay, ni Kwarog na jay. Papanan na nga ta. Kasla umulimot iti puon tinyog. Ay, Kwarog! Yala anak man iti bukaw! Uray syakmat, Kwarog! Yala anak iti bukaw! Sa anak na galay iti bunga tinyaw. Apay nga rod nga muli ka ngay. Agteksak dito yung nga daw. Ay sos! Alwadam, Kwarog! Amangan numatinag ka! Ay, ada nga ta signal ijay, maray. Kapitan! Kapitan! Apay, ni Chip Tanod. Apay ni Kwarog. Aday di tuktok tinyog. Sana makababa. Ingkay kitaan, Kapitan. Kaasimot asana makababa. Jesus. Dahil tikon ko na ako. Sa padyak ambot sa umuli. Jesus. Umayda ko ni Baba. Apay namin nga imuli ka dita. Nagnataw. Umayak ka ron at thanks. Sa nagpigsa ti signal di daw. Sino nga iti magibabakan ka ita? Apay, pare. Anya ti problema. Nasaya atada ka pare. Hindi ko alam. Babadak di daw. Ni Kwarong may day tagsangsang di tatuktok tinyog. Imuli nga raw kat saan mo ten ang makababa. Ay, bumaba ka na, Kwarong. Mabuti nga. Ay, nalaikan sa nga umuli pare. Idi agridwa na, pare. Ang umita, awanay. Jak makaulay. Kabaalam pare. Nakapsutan na gituro orat ko, pare. Kabaalam ko na. Bilibakan ka. Aya. Wen. Talaga adakal apa nagbilib ko kan ka. Kain mamatyak iti kabailam. Nalaing ka nga umuli. Ay, kituin mo ta, pare. Sige, umuli kan. Sige, pare. Bilib ka gayam kanya ka.
Umulya nga ruday. Una na gito'y saka. Sige man. Ay, may natulungan na. Way, numayay! Saan ka ngamin nga umuli-uli no di mo amot bumaba, Kwaraw? Agkasam ti ado arigat mikin ka. Kwaraw, Bagtara sipaw ka. magmud takabailak pa ilang ti umulay. Nagyaman na kanggal Tantabad daw, tanay babadak. Saan ba't kat nga importante ay abaro ti sapatos kang cellphone tapno makaasawa ka? Tinapatag, may kasmaw tirik na, mitian armam abalasang. Kasta day ta, Kwaraw. Amok taon, tatabad daw, ang kalintay. Amok ton ti aramidang. Ay, Kuharog. Pudno ti kunada kapitan ken tatabadong. Diskarte ti kasapulan. Tapno makaaram ka iti balasang. Ala, agaliptak nga. Tapno makaasawa ka. Ala, sige. Dinan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto ang kupas apadas ti kakaysona. Dawanin ang liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudok. Ken iti direksyon Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng istasyon. Ayaman kami, itingkay panagdangan. Kapitan Enteng. Kasangay mo inton sa badaw, saan ay Kwaraw? Unang gail. Jangan ti isa ka na mapagsasagwan tayo. Parchen tayo di kalding kao. Oy, sige. Kukwak mo tang arak. Pudno ka di ang gail. Apay bagak no sana pud na. Kitno ibaw bawal mo ti aginom dito yung barangay ang gail. Sakti makaam mo. Matiti kwarta. Igatang mo iji ila ito nagpasada ka. Igatang mo amin. Kasanungay no checkpoint tendak. Saan? Sakti makaam mo. Basta aramidam ti imbaga. Sabi mo nga tatayan ni Kwaraw. Awan betan tiks na. Ay, ang mga no tiniliw na giti pulis iji checkpoint. Oh. Putalay. Apay nga karapag naka, Inteng. Ha? Si Kamit. Ada ka di parikot mo. Ay, awan. Kahit ko lang tiyag exercise. Ag-exercise ka, kat malaman. Basta. Di na ka di pakibiyangan. When adda manen kalukwan nga inaramid mo, Sigurado ani Kwarog na ito umawawan. Ay rumuarak pita kasaritak ti ka nakakdungo. Masapol ka day, arumwar ka. Sa dino ngayon tayan mo, Kwarog. Kumusta na kita arak ngayong pagatang ka? Di tangarot ti paray ko tanggail. Anta kita dito yung checkpoint. Inala na kiti pulis ti pagatang mo arak. Ang bawal ka no ita ti arak. Agawid ak ka dahin. Saan, Kwarog? Dita ka pailaan. Anya ko matiaramidak di tao Intun kwan, ibalod dak taon. Undak kaya ti may balaw. Sana mapasamak na ita. Dita ka pailaan, taawagak ni Chief. Ha? Anya ti bagayo kini Chief? Ibagak nga isubli na ti arak ay kinumpis kardag iti bataan na. Kapitanak, kinamunak ti Chief of Police. Iso arumbang agtong paldag iti pulis kanyak. Di ka pumampanaw dita, taawagak ida. Chief, anya ti araramidam dito checkpoint? Ururayak nga isubli dati arak ng pagatang ni Uncle Kao. Isublida pa'y nga ta? Paikit din na saan? Nga main, adda pa sa herok itay. Gimatang iti arak, ang kinumpis kardag iti pulis. Saan damutan nga insublay? Amumot ni Uncle Kao. Kasarita na lang dagiti pulis. Sigurado nga isublidan. Mabalin ayamat ti kasta, Chief. Gaputa iso ti kapitan. Uray aglabsing itilintag.
Okay laang? Sumardenggan. Inton isublida ti arak. Datayon tumut laeng ti uminaw. Asino ti kinasaritam itay? Ay kwa, dungaw ni Chip. Asino at chief? Ti Chip ti pulis dito lugar tayo si kamit. Kasta gayam? Na, kasla da kayat mo asawan. Kunak man no bawal ti arak. Ay kwa, italang dungaw. Kasangay ngamin ni Kwarog. Ay, sana mabalinti kasta, inteng. Kasano kuma ang maipatungpal tilintag, no da kayo matlaang nga opisyalis timang labseg. Di ka man sumanaot ti tadungo. Amang ano mangagdagit ti kakaaroba. Ay, awan ti kapitan no siyak. Saan ka nga exempted? Di uray pa'y sikat ti presidente. Rombang laang agtungpal ka itilintag. Panagkunam ka day. Kat husto ti inaramid mo. Ang tiraramidam dito'y paradanan kay. Uray ka Anya, insubli dagiti pulis ti arak akinong piskarda. Wanang kay. Naglaing kayo talaga. May salang awag yaw. Insublida na dagaws. Sakpay ti ko na. Ano ti koneksyon ko? Alam nga rodan ti nakakarton nga arak. Tayawid mo pa ilangi di balayaw ang kay. Yawid mo. Narigatan. Ang mga no makita ni Auntie Mabanag. Adun tumantis sa unan mo kwa. Okay. Siyak nga rodan ti mangyawid. At danino man tayo inton kasangay ikaw. Si kamat ti lumabas si Titersenak, Kapitan. Papanam. Ito ayan ni Kwarog. Birthday na ngamin ito. So apartyan medya kalding na. Ay, kastaya. Umay kayong tuwa kagawad. Umayak kumangam sa anak mga ngagsidsiday ti kalding. Kanawan agbantay ti Tersenak. Di mo kaya ti papaitan? Oray si daan nyo amin ang. Alangarot. Mapanakon. Dagasak pa ni Pari Badong. Sigurado ngamin akayat na ti mapahan. Pari Badong! Yahoo! Nay, si kamot gayam, Kapitan. Anya ti bagam? Ay, adan ni Pari Badong. Awan dito'y balay, Kapitan. Na, sa dino nga tinapanan na. Nagawid ijay lugar da. Adda ka nung amin napatag apag sasaritaan da asang kapamilya. Kasta aya? Anya ngamin ayat ti ibagam, Kapitan. Ikam kumamaki birthday. Ta birthday ni Kwarog ita. Anya aya ita? Sabado? Wangag paisaw. Ay na, ay, nalipatak mo tan. Ay no kayat mo ti makapangan iti papaitan. Umay kan tumari. Naluton di pulutan tayo, Kwarog. Iruar mo tarak. Sikan ti mapan mga laji paut. Sa dino tinakaikargaan na, Chip. Ijay sirok ti kamat. Sige. Siya kung timakaam mo ang mangala. Arak lang ti alami jay silid ko Di mo pakibiyangan wanyaman ti makita mi jay. Chip. Ang iti kasta ato no ti busis mo. Kasla da ilamlamang mo, Chip. Ay, awan ti ilamlamang ka. Ay, nagadwa sa uyaw. Ang kay kaalayan ng jarak, tarog yan tayong teksyan. Anya ti umay mo gatangan, Marituyang. Sa anak agumatang maray. Umayak lag tambay. Itaman pa'y. Naglaaw mo ngamin na Kapitan. Kwarog, kanchipog. Mangag aging gaijay balay. Ay, kastaya. Wun maray. Panagkunakit na bartag da. Anya jay kunam? Kasla na bartag da. Apay kumangagbartag da. Kat may paritagla ko iti arak ita, tali korban. Di mo pa'y gayam na damag, maray. Day! Nagpagatang ni Kapitan kun Kwarog iti arak. Ngam idinakita dagiti pulis ijay checkpoint. Inala dati arak. Kat gapota Kapitan ti uncle na. Tineksan na lang dagiti pulis. Kat insubli da adagos ti arak. Ay, sana may parbag ti kasta, maray. Podnot ako na, maray. Saan nagaputa, Kapitan? Akat exempt tayo.
Kapay mangyarwar iti. Arak. Naibusain Uncle. What? Naibusin ti arak. Ibaon mo ni Jipot ang gumatang iti tersina na kagawad ko na. Nakaturugan ni si Paut. Rigam! Uncle, di mo't may parit ti agila ko iti arak kita tali kurban. Iti amuto. Mga mabalin ba't nga agila ko ni kagawad ko na. Mga aday limang na. Ora, 500 ti may sabuti. Mangkad! Diyak kaya ti mapananggal. Si kalangan ti mapan. Mga nuad na masalaw ko a pulis di tadalan. Narigatay. Anyat gatangam, Kapitan. Lumatang iti lima buti. Darak! Anya? Amo ka dalam-lamang ba? Ay magtagkawan no saan? Ay na, Kapitan, may parit tagla ko iti arak ita. Ay mangirwar kawan na. Ay agtal na ka, Kapitan. Saan nakakaskan ka, saan na makawawat iti lay kurban. Kapitan ka pa'y mga road. Alan, pare ko nang. Ura gatangang iti 500 di mais. Di oray mampay isang aribo. Awan maitad ko, Kapitan. Isong agawid kan. Ay, gumatang aklangan ni Jelly. Hindi mo kaya timagtad. Nala, makamuka, Kapitan. Even you ain't got money. Ops, I'm sorry. sa dino ti papanam tata? Asino kaya? May saka pulis. Diyo ka di makita nga da kayo dito'y checkpoint? Di nagpakabiyagan sa kapulis. Inak gumatang iti arak e Jelly. Nabartak kayo ba ingam agkarapag na kayo? Kasanon no ada mapasamak adakes kada kayo? Basta lumabasok. Sa dino ay ati balayo, tulod kayo. Ay, agpailiak nga ron. Kayat mo man wano saan, itulod kayo iti balayo. Ala, lumugan ka iti pulis car. Itulod na ka, no sa dino man ti balayo. Naimbag man ta imawag ka, inteng. Itay pa'y ngawawagan ka, ngam di ka mo't sumungbat. Sa dinuman ang tinapnapanam aya. Ma'am, da kayo ka ti asawa ti aking kuko iti dito a cellphone? Ha? Ay, sino da ito'y? Pulis da ito'y, ma'am. Ay, sir. Apay nga da kayo ti cellphone ni inteng. Nangag ko ngamin nga agriring itay, ngam di na matsungbatan. Iso nga inawagan kayon, takayat ko asaludsuden, no sa dino ti address ti aking kuko iti dito a cellphone. Dimanon ngamin dito'y checkpoint, kaya't nabartag pa Ang mga nuan niya pa'y tidaka sa mapasamakin ko na, ma'am. Sige, sir. I-text ko ti address ti Balay May. Ay, kat, agyaman ak unay. Awan na niyaman na, ma'am. Sige. Sige, sir. Agyaman ak manan. Ay, makaraman kanyak dayjay nga inteng intun sumangpait. Ay, mangibabain. Apay nagsubli ka, Marituyang. Nalipatak tigimatang iti kapay maray. Jay 3-in-1. Wen, ikanak iti may sa asasyay. Awan pa'y mo't ngamin ni badong ko. Mabitla nga rod, tayalaan ka. Ha? Maray, apay nga adda pulis mubel dito barangay tayaw. Addan samot umay daaristaran. Kita aman embag. Asla ni Kapitan mo tinlugan dagiti pulis. Ha? Mungag paisaw. Dahi tanti bagbagak kang kwa na itay. Kunak tumo ngamin nga gawi din. Hanggang nagtangkan tumo ti ulo na. Ay na, sir.
Agyaman ak unay, ta intulod yo ti asawak dito'y balay. Bagbagaan niyo ko mati asawa yo, ma'am. May parit pa lang ti aginom iti arak, gaputali kurban. Wen sir, siya kung ti makaamaw iti asawak. Wen gayam, sino ti kapitan dito barangay yo? Kayat ko kumaama kasarita, ma'am. Ay, sakti kapitan, sir. Inteng. Anya? Esto tinigig mo, sir. Pulis. Sakti kapitan. Kapitan kayo pa'y gayam, ngam kasta ti naramid yo. Sana nasayati kasta. Anya ko ma. Edi awagam ni Chipyo, takasarita. Ay, pasensya am kuman ti asawak, sir. Di na mo ti ipagbagana. Ay, agsarding ka di tadong. Di ka di mo kumpare ti Chipyo, sir. Pulis. May salang awag ko kunda. Ay, makat kayo na ti posisyon. Ang sardang ka man, Inteng. Ay, di ka mangibabain. Di ka agdanag, kapitan. Nai-record ko amin ngayong bagayo. Ni Mayor Tulangan ti makaamo kada kayo. Idanon ko da ito'y kankwana na pasamak. Kahit sapay lang ko ma. Tas saan kayo amadaksan? Ay, Kapitan Enteng. Agbalbaliw ka nga minun. Di mo abusuan ti kinakapitan mo. Tapno maliklikam ti anyaman agulo. Ala, sige. Diton, tinagibusan ti sabalipay aparang. Dito'y drama tayo. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Charlotte Leteselo. Ken iti direksyon Virgie Buklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. Sound effects Joffer Anas Basit. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdengay.